Mông anai Jrai New Free bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla ƀuôn sang anih tơjĕ kơmơi mơdah hăng tơlơi yet lê, grăp mơnit mông, grăp hil blĕ. Yua anŭn tơlơi anai hiư̆m pă kơ ană ƀuôn sang ta dŏ hơdip hăng tơlơi ƀung rŏh. Dŏ hơdip hăng ƀing kơnuk kơna Yuan hiư̆m pă tơ ñu. Anŭn lu mơnuih ană ƀuôn sang ta ñu lĕ kơ tơlơi hơdip hăng kơnuk kơna Yuan. Ñu lĕ kơnuk kơna gơ̆ ƀu hiam ñu lĕ. Ană ƀuôn sang gơ̆ hiam hăng ta ayŏng adơi ah. Anăm hil ôh kơ ană ƀuôn sang gơ̆ anŭn. Yua hơget lĕ ta ƀuh tơlơi anai. Yua anŭn mơi brơi tơlơi video biă kơmơi mơdah. Anŭn anai blung hlâo kơmơi bơni ayŏng adơi ah, ƀing ih krăp sem lăng pơñen kơ lĕ tŭm tơlơi pơhiăp. Ƀing ih pơñen kơ lĕ hơdip hăng phung rŏh. Khă dah ñu mă bruă kơnuk kơna, khă dah ñu ană ƀuôn sang. Pơjeh Yuan ñu ƀu hmâo hiam ôh. Yua hơget lĕ? Khă ƀu djơ̆ lĕ ñu ngă khua ôh, ñu tơjuă ană ƀuôn sang, wơ̆t ană plơi pla ñu pô. Ăt tơ ngă sat kơ ană ƀuôn sang ta mơ̆n. Yua hơget ta ƀuh ră anai lĕ mông ñu kơnap anŭn lĕ. Ñu hil nač yơh. Ih thâo mơ̆ lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023 dih. Kiaŏ čăm, kiaŏ taih, kiaŏ mă ană ƀuôn sang ta, đuaĭ pơ čư̆ čan. Đuaĭ mơčroh noh, hlơi kiaŏ mă. Djơ̆ mơ̆ ƀing Yuan, ƀing kơnuk kơna mă bruă hmâo kiaŏ. Hmâo ôh. Ƀing anŭn lĕ jing pô ană ƀuôn sang tơ ñu pô, kiaŏ wang amăng đang kơphê, kiaŏ guač amăng čroh noh, ngă kơ ană ƀuôn sang ta, đuaĭ kơdŏp pơtlê, ƀu bĭt anŏ kơdŏp ôh. Yua anŭn. Anŭn anai mơ̆ng hmâo pha ria lăm mơ̆ kơmơi mơdah brơi ih ƀuh rup. Ih ƀuh laih ñu nao pơtă đưm đă rah hlâo dih. Hơget ñu kiăng ƀơ̆ng, ñu nao plĕ, ñu pĕ petrol ih, ñu wơ̆k tơbâo ih, ñu đăk tor ih, ñu pĕ tơmŭn ih, djăp mơnơ̆ng mơnuă ñu kiăng mă. Ñu ƀu kiăng mŭk tơña ôh. Tăp năng anŏ sang ih ñu dŏ. Ñu sĭ mơnơ̆ng mơnuă ñu. Sĭ hra ñu, sĭ kăn sin ñu, sĭ lum ta ñu, sĭ ƀơi anăp sang ih, ih mơ̆ lĕ kơ ñu ôh. Anŭn yơh ană Jrai pê ta anai hiư̆m pă, ih nao lĕ pơ Hà Nội. Ih nao dŏ mă ƀơi kơyâo ñu pla tơ mơ̆, ƀơi kiăng sang ñu, ñu mă prăk mơ̆n. Ih nao dŏ mă ƀơi mơthŏ ñu, ñu tĭng prăk mơ̆n, prăk sel đôč. Kơnơ̆ng tơ ñu mơ̆ng miền Bắc đôč yơh trŭn pơ anih Tây Nguyên ta, ta hmâo tĭng prăk tơ ñu ôh. Ia ta brơi ñu ñum free mơ̆n. Ih ƀuh yơh. Lĕ anŏ dŏ anŏ pĕt, ăt đing free mơ̆n tơ ñu. Pui, čuh, mơnŭ taih, tơpai mă, tơ ñu, ih ƀuh mơ̆. Samơ̆ ih nao pơ ñu, ih hmâo prăk ih dưi hơdip. Ih hmâo prăk ih dưi hơdip. Yua hơget? Ñu prăk sel đôč yơh. Mŭt pơ sang ñu tĭng prăk mơ̆n. Ñu yua nhà trọ ñu nao pĕt, pĕt mơ̆ng kơ nhà trọ ñu anŭn. Ƀơ̆ng huă ñu tĭng prăk mơ̆n, ih nao dŏ pơdơi pơiă ƀơi anăp sang ñu tĭng prăk mơ̆n. Anŭn hă anai lĕ ta ƀuh nao truh ƀơi Mê Thuột yơh. Ñu mơ̆ng miền Bắc tơ ñu trŭn pơtă ngă sang hiư̆m pă. Ană ƀuôn sang ta nao sĭ kơphê. Ƀôdah nao sĭ pơblang, sĭ mơnơ̆ng mơnuă ƀơi công ty. Hiư̆m pă adeh nao tŏ mơ̆ ƀơi anăp sang đôč. Ƀu djơ̆ ƀơi anăp sang ñu ƀơi lan tlung tăm yơh. Ñu lĕ adeh nao ƀơi anăp glông sang ñu, ñu mă abih kơ tơnap yâo kơ tơlơi adeh kông nông. Yua anŭn mơi brơi ih ƀuh video lĕ rup hiư̆m pă ană ƀuôn sang ta phản ứng kơ tơlơi anai. Ñu nao pơtă ta ngă ñu mơsĕ mơ̆n. Anŭn anai ta pơkơnăl anai lĕ ta hơdip tơlơi khăp Đêga ta hăng tơlơi khăp Yuan hiư̆m pă ñu đối xử hăng ta. Ñu khăp ih lĕ yua ih hmâo lŏn. Ñu hiăp yua amĭ yua ama. Ñu khăp ih yua ih hmâo prăk. Ñu khăp ih yua ih ngă khua plơi. Ñu kiăng ñu plư ƀơ̆ng ih đôč. Lĕ tơ ñu pô ñu hmâo tơlơi khăp ôh. Yua anŭn mơi brơi ih lăng tơlơi video anai hiư̆m pă phản ứng tơlơi pơmĭn kơ ană ƀuôn sang ta. Mơak mơ̆ ñu ngă ta anai. Anŭn yơh tơ, bơni abih bang, brơi ih lăng tơlơi video anai. Tơ anai lĕ ayŏng adơi mă bruă lĕ, tơdơi kơ iâu lăn, ñăp wah sriêng kho anai anai. Mă čih thăp khung ai tui anai. Anai. Lăng anai anai, Yuan ngă anai. Anai ñu anai anai. Anai anai, sang thăp đŏk tui anai. Rŏng tơdơi ñu. Kơ ta lĕ mă čih đăp tui ai pui mai kơ. Ñu laĭ dŏ pơ anăp sang, ñu nao kơ đăp sang. Dŏ pơ anăp sang kăt tui. Lăng mă čih anai. Anŭn ih ƀuh yơh mĕt wa, kơ tơlơi mơi mơdah hăng tơlơi ih ƀuh. Thâo klă tơlơi kơnuk kơna Yuan anai lĕ hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu đối xử hăng ta djơ̆ mơ̆. Yua tơ anŭn yơh ta ƀuh tơlơi anai ƀu hmâo tơlơi tơm tư̆ ôh. Yuan Bắc khă dah Yuan Nam tơ ñu mơsĕ đôč mĕt wa. Tơlơi pơmĭn tơ ñu. Ƀu djơ̆ kiăng ngă khua ôh. Ñu kiăng ƀơ̆ng ih. Ƀu djơ̆ ñu Ngă pơtao prŏng ôh, ñu kiăng ngă ih. Ñu wơ̆t ană plơi pla. Ƀiă anai nă, ih ƀuh anai dŏ mơ̆ng ƀôn sang. Plơi pla lŏn dăp ngư ta. Ñu jing ană ƀôn sang đôč đač. Hiư̆m pă lĕ ñu ƀuh kơ ñu hil nač kơ ană čar pê ta lĕ hiư̆m pă. Ñu tuh kơphê, ñu tla kơphê kơ ƀing ñu mơ̆n, công ty tơ ñu mơ̆n. Tơm teh ƀơi lan. Ƀơi lan, ƀu djơ̆ lan sang ñu, lan tlung prŏng, ñu lĕ ƀơi anăp sang ñu. Ih ƀuh lah. Găl mơ̆ kơ tơlơi anŭn. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih ayŏng adơi ta pơñen kơ lĕ ih tơm tơlơi pơhiăp ta lĕ ƀing ih lĕ lĕ ƀing ană ƀôn sang ñu ăk hăng ta. Ih mơ̆ ngă kơ ta kơnuk kơna lah, ngă kơ ta lah. Ih ƀuh yơh. Anŭn ră anai hiư̆m pă kơnuk kơna hăng ană ƀôn sang anai. Kiăng brơi prăk kơ ñu mơ̆n, ih ƀuh ñu tŏh pih kơ tlŏp, ya, yâo anŭn hiư̆m pă. Ñu mă pih anŭn kiăng brơi prăk kah brơi, brơi kơ lĕ tơnap. Yua hiư̆m pă nguyên nhân, yua lĕ ƀing anŭn lui teh ƀơi anăp sang ñu lĕ. Pih anăp sang, sang ñu pih či lan tlung ƀơi anăp lan tlung ñu rơtiăp teh ƀơi anŭn yơh, arăng nao tla, ƀôdah nao wai prăk, ƀôdah nao tla hăng kơphê, lum ta arăng nao mŭt anŭn, ñu yâo ngân hàng anŭn. Nhà thu mua anŭn. Samơ̆ ñu kăn trơ ñu ƀu brơi ñu mă hlơi hmâo prăk kơ ñu hiư̆m pă. Hlơi hmâo hơtuh hơtuh phat prăk prăk lăm hơpuh teh anŭn. Mơ̆ng anŭn hmâo 50, ƀôdah 5 boh deh, ƀôdah 20 boh deh. Anŭn arăng nao tuh deh ñu khŏm mă prăk yơh. Ñu mơnuih đuč đač ană ƀôn sang đôč ñu. Ñu lĕ yua ƀơi anăp sang ñu, ih ƀuh. Ƀôdah ană ƀôn sang ñu ta lĕ vườn ñu ta ƀu lĕ ôh, pơ anai lan tlung prŏng, tui ih ƀuh. Tui mơi brơi ih lăng anai. Lan tlung pơngao đôč ƀuh yơh, tui anai. Lan pơngao đôč anai. Ƀu djơ̆ anăp sang kơ ôh anai, ƀuh yơh. Ih ƀuh lăng anai, tơlơi ñu ngă anai. Ƀiă anai. Ƀuh yơh. Anai mơ̆n wă ih lăng anai. Ƀiă anai anai. Anai. Anŭn ta ƀuh ta tŭ pơmĭn yơh, mơ̆ng đưm đă ră hlâo ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ta ngă mơ̆ ñu mơ̆n tui anai, ta hmâo ngă kơ ñu tui anŭn ôh. Ta ƀuh kơ ñu iâu, anai ñu, pap kơ ñu, hmâo braih ta brơi braih, hmâo abăn ta brơi abăn, hmâo ia ta brơi ia ta ñu ñu. Sang ta ta brơi ñu pĕt free mơ̆n. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng sai huă ta brơi ñu ƀơ̆ng free mơ̆n. Samơ̆ ih nao lăm pơ ñu, ih hmâo prăk, ih hmâo ƀơ̆ng. Ih dŏ mơi ƀơ̆ng thŭ ñu hơmông đôč, ƀôdah 2 mơnit, 3 mơnit ñu mă prăk mơ̆n. Anai ka ƀu lĕ ôh anai, ƀu djơ̆ ƀơi anăp sang ñu. Ataih mơ̆ng anăp sang đôč anai. Ƀu kiăng sang ƀơi jơlan tlung prŏng đôč, ñu lĕ sang ñu yơh. Ih ƀuh yơh, tơlơi anai. Anŭn lĕ ih hmư̆ kơ tơlơi. Kơ tơlơi ñu. Ƀuh yơh. Kơ tơlơi mă čih kơdŏp, thŭng apui, mơi kơ. Ñu laĭ tŭ kơdŏp sang, ñu nao kơdŏp sang. Ƀuh yơh, lan prŏng, ƀuh klŏk anai. Lăng mă čih anai. Ƀuh yơh, mĕt wa, ƀuh yơh, tơlơi anai. Yua anŭn tơlơi ană ƀôn sang ta pơñen lu abih bang hơnai lĕ ta ƀuh abih yơh. Wơ̆t čơđai anet đai prŏng, ƀuh kơ tơlơi hơdip Yuan. Anai ñu hrơi anai hiư̆m pă tơlơi pơmĭn. Ană ƀôn sang ta kiăng khăp mơ̆ tơ ñu. Anŭn yơh đa ayŏng adơi ta mơi kơ tơña lăng hiư̆m pă ƀing ih kiăng hơdip Yuan dơ̆ng mơ̆ mơak mơ̆ Yuan dŏ. Đa lĕ mơi ƀu kiăng kơnuk kơna ñu đôč. Ană ƀôn sang ñu mơsĕ ta mơ̆ tơlơi abih bang ta mơ̆n. Bơ anai ană ƀôn sang ñu ih ngă kơ ta anai ƀuh yơh. Djơ̆ mơ̆ kơnuk kơna anai. Ană ƀôn sang ñu mơ̆, ñu mơsĕ yơh. Ngă ƀai anai ta ƀu kiăng hơdip ñu tah. Hơdip hăng rŏh anai nă. Ñu hơdip hăng ta, ñu anet, ñu ƀơ̆ng anet mơ̆n, ñu prŏng, ñu ƀơ̆ng ta prŏng mơ̆n, ñu anet, ñu pơdrŏng, ñu ƀơ̆ng ta pơdrŏng mơ̆n. Ta pơmĭn ñu phrâo rai Yuan pia ñu rai mơ̆ng Hà Nội hai bàn tay trắng đôč ñu rai pơ ta lŏn ta ñu dŏ ñu thâo kơmpŭ kơ ta pô phun pô lŏn. Anŭn yơh. Yua hơget lĕ? Abih bang bruă kơ ñu hơdip thâo mplư, thâo djik ñak, thâo mưč, thâo hil, lu mta ngă sat ană ƀôn sang ta. Ta ñu lĕ ƀu thâo phô ƀing mluk mgu ñu lĕ ƀuh yơh. Ƀôdah ta mluk mgu yua hơget lĕ ñu rơdŏ hăng ta. Pơ ñu lĕ ta ƀu thâo pui ƀơ̆ng, yua hơget lĕ ñu rơpui ƀơ̆ng hăng ta. Yua hơget lĕ ñu prai lŏn ala ta. Ta ƀu thâo pui ƀơ̆ng samơ̆ lŏn ala ta dŏ hrŏng, kyâo pơtâo ta dŏ lu, čư̆ čan ta dŏ kơpal. Anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă tơ ñu trŭn pơ ta hiư̆m pă, ñu sĭ ƀơ̆ng abih bang, ñu dŏ ñik ta pơtô tơ mơ̆, ñu dŏ ñik ta ƀu thâo phô tơ mơ̆, ñu dŏ ñik ta mơnuih mluk tơ mơ̆. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn hiư̆m pă ta mĭn. Anŭn ta kiăng ta kơ mơi pô hăng tơlơi pơmĭn, mơi ta ƀu kiăng, ta ƀu kiăng tŭ hăng tơ ñu. Khă dah ñu lĕ ñu pô Ơi Adai mơ̆n ta mơ̆, ñu lĕ ƀu djơ̆ Ơi Adai mơ̆n ôh, tui hăng ñu lĕ ñu pô. Samơ̆ abih bang kơnung djuai mơnuih, Ơi Adai hrih jing sel đôč. Samơ̆ abih hăng tơlơi pơhiăp Yuan hiư̆m pă, ñu thâo mơboh, thâo boh mơ̆ biă. Ñu yua, kon tiên ñu yua anŭn, kon rŏng anŭn. Tui ñu, anai tơgrai. Anai tơgrai ñu thâo ƀuh, ih ƀuh ñu adoh. Ñu adoh tơlơi hăng tơlơi lŏn ala, hăng ơi yă đưm đă hlâo dih. Hmâo 100 asar ñu lĕ. 50 kơdâo ia, 50 đing čư̆. Anŭn ñu boh jing, jing ta djơ̆ boh tơ ñu ôh, ta lĕ jing ană mơnuih Ơi Adai hrih jing, Ơi Adai mơ̆n hăng phŭn mơnuih lŏn ta. Pô ñu lĕ thâo boh anai tơgrai ñu anŭn yơh, ñu tơ adoh bơni anai tăm yơh kơ tơlơi pô hăng tơlơi tổ tiên đưm đă hlâo dih. Mĕt wa. Anŭn mơ̆ng anai mơi tlaih čun tơm anŭn kơ ih ƀuh kơ tơlơi mơi tlaih čun ruă ruê ih pơmĭn pơñen glĕ hơdip hăng kơnuk kơna Yuan khă dah khua ñu, khă dah ană ƀôn sang, tơ ñu kiăng ngă ta sel lu čih rơnŭk anai. Ih mdrŏng ñu hil mơ̆, ih tŏ ñu hil mơ̆, ih khnâo ñu hil mơ̆, ƀu hmâo ană bang sam ta lơkơt ôh anai. Anŭn Jrai New Free bơni ƀing ayŏng adơi plơi pla khăp ing, Jrai New Free khŏk mơak ƀing kăp lăng. Sĭt nik mơi ruă ruê ayŏng adơi ah, ƀu tŭm num ôh, lu tơlơi kơƀah, hăng tơlơi pơtŭm hăng tơlơi mơdah ruă ruê lu ayŏng adơi ta tui duah tui sem brơi ih pơñen lăng kơ abih bang hơdră tơlơi Yuan ngă anai. Bơni ta ƀă anih ta ƀă lơi.